Noj qab nyob zoo txog ib tsoom mloog thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab uas hnub no kuv Hmoob Los Tsuas rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no. Mas nyob li hnub no kuv kuj npaj tau ib txog sab sij huam neej neeg yuav rov qab coj tuaj tso pub rau peb sawv daws tau saib thiab tau mloog ua kev lom zem txuas ntxiv. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus uas nej los caum kuv thiab los pab txhawb nqa kuv, kuv thov ua tsaug ntau ntau. Cua, xws li thaum wb sib tso tag es koj txawm cia li tawm ntawv mus lawm thiab, es kuv niam rov qab ncig tuaj txog wb tej qub tsev kawm ntawv, es niam tsis pom koj tshwm sim qhov twg los, es muab xav cas yuav tu kuv siab ua luaj Cua. Pob Tsuas, txawm yog li ntawd los puas chawj, vim kuv yog ib leeg ntxhais, es cia kuv ua li kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais, es thiaj li zoo kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub siab os Pob Tsuas. Es txawm kuv yuav nco koj npaum li cas los ntshe kuv yuav tau ua ib siab os Pob Tsuas. Cua, ua cas lub ntuj twb paub hais tias wb ua nkauj ua nraug es yuav tsis sib tau, ua cas lub ntuj tseem pub wb los sib paub ua nkauj ua nraug nyob rau tiam no? Es zaum no koj yuav mus koj, es kuv yuav mus kuv, es kuv yuav ua cas nco koj Cua? Pob Tsuas, txhob quaj lawm nawb mog. Tsis yog tim lub ntuj, tsis yog tim daim av, ntshe yog tim wb txoj hmoo yeej los li no Pob Tsuas. Zaum no wb sib ncaim, tsis yog sib ncaim ib chim, los yog ib ntsis. Sib ncaim zaum no, ces ntshe yuav sib ncaim mus tag lawm niaj ib txhia Pob Tsuas, tus neeg kuv hlub. Txawm wb ua zaj ua ntxeev los wb tsis sib tau lawm ces, cia koj mus yug ntxhais es kuv mam li mus yug tub, es kuv mam li tso kuv tub tuaj yuav koj ntxhais, es wb mam li sib hlub sib khiav nyob rau yav laus xwb os. Pob Tsuas, wb tsis muaj hau kev xaiv lawm, es mam ua li koj hais, es cia kuv ntxhais los ua koj nyab, es cia koj tub los ua kuv vauv, es seb poj puas tau wb txoj kev chim lawm xwb os. Me ntxhais, los ntawm no es nws niam hais nws os mog. Aw, ua li os kuv niam, kuv mam li los. Kuv niam, koj kom kuv los no es koj hais dab tsi kuv kuv niam? Me ntxhais, niam hu koj los no, niam hais rau koj hais tias hnub no koj twb loj hlob tiav nkauj lawm, es yog muaj Hmoob tuaj tham koj los koj tsis txhob tham na, vim niam twb muab koj qhaib nrog dab laug lawv tus tub puag thaum nej tseem me me lawm na. Kuv niam, kuv yog ib leeg ntxhais, tsis mus ib qho los yuav mus ib qho, es kuv mam ua li koj ua niam hais kuv niam. Me ntxhais, mus yuav dab laug lawv tus tub, es lawv thiaj li hlub koj mus kom txog hnub kawg os me ntxhais. Me tub, muab koj qhov hauj lwm tso tseg, los tom no txiv yuav muaj lus nrog koj tham os me tub. Ua li ntawd mas kuv txiv, kuv mam li muab hauj lwm tso tseg es kuv mam li los kuv txiv. Me tub, txiv hu koj los no, ces txiv xav sab laj rau koj tus ua tub hais tias koj niam wb twb laus laus lawm thiab, xav kom koj tus ua tub mus yuav ib tug nyab los pab koj niam wb ua noj ua haus no, seb koj tus ua tub ho xav li cas. Kuv txiv, yog kuv niam neb puas zoo kuv yuav nyab los kuv kuj xav yuav thiab mas kuv txiv, tab sis kuv tham tsis tau laib hluas nkauj li nej kuv txiv. Me tub, qhov ntawm koj txhob txhawj, txiv twb qhaib phauj lawv tus me ntxhais puag thaum tseem yau yau rau koj lawm, es mam li coj koj mus yuav phauj lawv tus me ntxhais xwb os me tub. Ab, hnub no laj nyob ua luaj, sim hu xov tooj mus rau Cua soj. Yog hais tias Cua nyob hauv tsev, ces tag kis kuv yuav coj kuv tus me tub mus yuav Cua tus ntxhais los ua kuv nyab lauj. Alo, nyob zoo os Cua. Nyob zoo os Pob Tsuas. Cua, tag kis koj puas mus qhov twg os? Yog tias koj tsis mus qhov twg no, kuv yuav coj kuv tus tub tuaj yuav koj tus ntxhais los ua kuv nyab na. Kuv nyob hauv tsev xwb os Pob Tsuas. Yog hais tias tag kis koj tuaj tiag no ces kuv mam li npaj nyob hauv tsev tos koj xwb os Pob Tsuas. Me tub, npaj khaub ncaws es hnub no txiv yuav coj koj mus yuav phauj lawv tus me ntxhais rau koj nawb. Kuv txiv, ua li ntawd es kuv mam li mus npaj khaub ncaws kuv txiv. Cua, hnub no koj ntxhais tiav nkauj, kuv tub tiav nraug, raws li wb tau cog lus tseg, kuv yuav coj kuv tus tub tuaj yuav koj tus ntxhais mus ua kuv nyab nawb mog. Pob Tsuas, kuv tus ntxhais, kuv tsuas yug tau lub cev xwb twb tsis hlob lub siab. Es yog koj yuav mus es koj xav tau ib tug nyab nquag, ib tug nyab xws luag nyab, es koj yeej meem cob yeej meem qhia nawb. Ua li ntawd Cua, kuv coj mus qhov twg yuav kiab yuav tsheej, kuv mam li qhuab mam li qhia rau. Zoo yam lub cuab tawg kuv tsuas muaj ntsaub kom cig, es kom kuv tau chaw ntsaub los koj ho tau chaw thuv thiab os. Ntxhais, hnub no kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, vim koj yog kuv tus qhaib puag thaum wb tseem me me, es koj niam thiab koj txiv nkawd muab wb sib qhaib os. Koob Pheej, yog koj muaj nplooj siab thiab nyiam thiab hlub kuv tiag, hnub no kuv mam sau siab mus nrog koj nyob mus pib lub neej os Koob Pheej. Me vauv, hnub no kuv muab kuv tus me ntxhais rau koj, es koj coj mus, es koj hlub hlub nawb mog. Qhov twg tsis paub tsis txawj los koj qhia rau nawb, es neb lub neej yuav zoo los neb sib qhia nawb mog. Ua li os niam, kuv coj mus kuv mam li hlub, qhov twg tsis paub los kuv mam li qhia os niam. Es mam nyob koj os niam, es peb mus lawm mog. Es saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Es ntxhais wb mus ib ob hnub, wb mam li tuaj saib koj os niam. Cua, peb mus lawm nawb, es koj mam nyob, es peb mus ob peb hnub, mam li kom ob tug me nyuam tuaj saib koj nawb. Aw, ua li ntawd, es mus nej ho tuaj nawb me ntxhais thiab me vauv thiab yawg Cua. Aw, peb mus lawm os niam.